santri sekalian, ada mahfuzat yang menyatakan bahwa anadofatu minal iman. Kebersihan ialah sebagian daripada iman. Jadi sebagai seorang muslim, kita harus senantiasa menjaga kebersihan diri kita maupun lingkungan kita. Agar keimanan kita sebagai seorang muslim itu tercermin lewat kebersihan diri kita sendiri. Dan alhamdulillah, kerja bakti kita di Pondok Pesantren Kunanta telah berjalan dengan lancar dan baik. Ustadz mengucapkan terima kasih kepada kalian semua. Ustadz ingatkan bahwa saudara kita, sahabat kita semua, santri Pondok Pesantren Kunanta yaitu Sobri, sedang sakit terkena demam berdarah. Untuk itu menjadi tanggung jawab kita semua untuk selalu menjaga kebersihan dimanapun kita berada, supaya tidak ada santri lain yang terkena penyakit demam berdarah seperti Sobri. Dan sekarang Ustadz Musa yang baik dan santun ini meminta kepada kalian semua untuk mendoakan Sobri. Kita doakan bersama-sama, semoga lekas Allah akan penyakitnya. Angkat tangannya semua. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Rabbana, berikanlah kesehatan kepada saudara kami, sahabat kami, santri kami yaitu Sobri, ya Allah. Angkatlah penyakitnya, ya Allah. Pulihkanlah dia seperti sedia kala, ya Allah. Jagalah kami semua, ya Allah, warga Pondok Pesantren Kunanta agar tidak terkena penyakit dan juga terhindar dari segala mara bahaya. Rabbana innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tuh angin kencang banget ya. Gede banget tuh anginnya tuh. Walau badai mengadang, Udin harus tetap cari kerja. Aduh. Ya Allah. Tolong, wig Udin nyangkut. Anjing galak. Iya, maaf Jing. Mau ambil wig doang. Mau ambil wig. Jangan gonggong ya. Oh iya, itu maksud saya. Kamu itu mau kemana? Hah? Tadinya Pudin mau ke pesantren, Pak RT. Mau ngelamar kerjaan. Aduh. Tapi jasa Pudin terbang. Udah. Mendingan kamu itu pulang ke rumah. Bahaya, ini anginnya kencang banget. Iya, Pak RT. Ini Pudin mau pulang. Takut masuk angin. Ya udah pulang. Pamski. Warga-warga, bapak-bapak, ibu-ibu, pulang ke rumah, bahaya nih, anginnya kencang banget, ayo pulang, ayo cepet pulang ke rumah, amanin, pulang, angin putih beliau, ayo cepetan pulang. RT sendiri kenapa masih di sini? Waduh, iya juga ya, mendingan saya pulang, aduh, selamat tidak, iya. Astagfirullahaladzim. Kata si Bobo, angin sekencang ini namanya ke angin puting beliau. Aduh, besok malam. Gimana ini Pak Ustadz? Masih ada Pak Ustadz. Allah, apa nih?
Ustazah Zubaidah, tolong para santriwati langsung dibawa ke asramanya masing-masing aja ya. Waalaikumsalam, santriwan. Yuk, kita ke kamar yuk, ke asrama masing-masing yuk. Kita pulang ke asrama, ayo, ayo. Tanya Petirwan. Mau bikin apa ya? Oh, Ustazah, kamar kita bocor. Anginnya kenceng banget. Cerai, Ustazah. Aduh, gimana nih? Gini aja. Kita sekarang kumpul aja ke aula. Ayo, Hana. Sini, kumpul. Ya Allah, dengerin ya. Ini angin kenceng banget nih. Kalian sekarang balik ke asrama, masuk ke kamar masing-masing, baca doa, jangan keluar kamar kecuali darurat. Fahim tum? Fahim, Ustaz. Yaudah, sana. Ayo, cepat. Assalamualaikum. Gimana? Ranting-ranting pohon yang rapuh, dahan-dahan pohon yang kropos, udah dirapiin, dipotongin? Enggak, tadi sih cuman udah rapi semuanya, Ustaz. Benar? Udah, Ustaz. Alhamdulillah, kerja bagus. Yaudah kalau gitu, sebelum anginnya makin gede, yuk kita ke asrama yuk. Kok aduh, ya Allah, angin. Lukman jadi takut nih, Po. Lukman, tuh, ini ngeri. Itu mah namanya ngeri. Lepas, aduh, dicepit begini, aduh, positif susah napas. Ya Allah, udah deh, daripada kita bingung-bingung gini, baca doa kali mah. Aha, Lukman tahu apa doanya. Alhamdulillah, apa man? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Itu mah doa makan. Oh iya. Lukman, ini mah doa buat angin kenceng, Lukman. Tahu nggak? Ya Allah, Lukman tahu, Bu. Bener ya? Ini beneran nih. Serius nih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ini as'aluka khairaha wa khairama fiha wa khairama arsalta bihi wa a'udzubika min syarriha wa min syarri ma arsalta bihi. Amin. Amin ya Allah ya rabbal alamin.